Pagod ako. Galing biyahe. English naman tayo. Mamaya, mainit pa kasi. 1,000 miles. Sige pe. Mainit eh. With action ha, refrain or Hindi, game. sana atin kita. Game. Door to door. Oo, door to door. Refrain. Refrain, game. Mamaya na, tapos hindi ka na lang Sige, kakanta na nga si Sarah. Teka lang. Game, kakanta na si Sarah. Refrain ha, pa. Okay. 6, 7, 8. Yeah. Malis ka. Yung pagdating ko kanina sa church, pero mga 5 minutes lang. Biglang Ako rin yan, pare. Hindi panalo, pare. Sinalo Saan panalo. naman namin? Ikaw pre. Ako, uy, umuto Kaya ka. naman pagdating namin kasi doon medyo ano eh, tapos ay misa eh. Yan na lang yung kanina. Tapos pasan. May such a salad. Ay gulo eh.